Ogirigiri ka a na-agba ukwu ose, anaghị eri ya elu. My son, what can I do for you? Baba, you dey see that my future? That my future, you dey see am? Check am well. You dey use your function to play. My son, your future is very bright. E dey bright. E dey smoke igbo. What do you want me to do to your future? Baba, see that my future? Abeg, carry am give me for my hand. That my future wey dey bright so, carry am give me. I no wan make anybody come penetrate my future. Carry am, my future wey dey see wey dey bright, give me for hand. You need your future. I wan own am for my hand. My son, go and come back later. I should go and come back. Go and come back later. Everything go set. As a man, dey babulu. God have mercy upon us. Baba, come here o. None of you will die. Baba, no delay me. Just come out. Just bring that thing come abeg. This one wey Baba come carry egg come keep here. If hungry wire am like this, eh, you no go joke with egg. You dey use your function to play. I don't want peace. I go smack this guy o. God have mercy upon us. If I see me, I mean. My son, Ah, Baba. You are here already. I want problems always. Baba, wetin dey find sef? I kept egg here. I'm looking for that egg. Oh, egg. I don chop am. Hungry dey o. You chop egg wey I keep for here. I don chop am. I don't want peace. Na that your future you just chop so. Eh? Baba, the future you chop so. You don chop your future like this now. Make you just enter market go dey push wheelbarrow. Hey, you no get future again. As a man, yeah, babulu. Come out for here.